Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ райтынг кӕнын. Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста телеканал «Просвещение» генералон директор Владимир Косинчукы. Фыдгӕнджытӕ не ййафынц карз ӕфхӕрд. Мамсырайы фырты уынджы библиотекӕйы кусджытӕ хъӕстмӕ ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ. Йӕ куыстӕн ис хорз фӕстиуджытӕ, фӕлӕ ӕмбӕлы проблемӕтыл дӕр. Цы фарст тыхсын кӕны Иунчайы хъӕуӕй цӕрӕг Джиоты Лаверы? Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Уӕрӕсейы телеканалы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ райтынг кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг телеканал «Просвещение» генералон директор Владимир Косинчук. Абон уый йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды рӕстӕджы цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста телеканал «Просвещение» генералон директор, студентон телеуынынады ӕхсӕнадӕмон ассоциацийы ӕххӕстгӕнӕг директор Владимир Косинчукы. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд нӕ университеты ректор Тедеты Вадимы фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Тедейы фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ Владимир Косинчук Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд студентон телеуынынады ӕхсӕнадӕмон ассоциацийы скондмӕ нӕ паддзахадон университеты бацыды фӕдыл бадзырд бафыссыны нысанӕн. Владимир Косинчук йӕхӕдӕг дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ахсджиаг бадзырд бафыссыны хъуыддаг у Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны интеграцийы хуызӕн. Были проведены два конгресса с 60-70 регионов. Ребята приезжали на эти конгрессы, за 3 дня даются мастер-классы, есть порталы, программы «Медиакузница», которые выходят раз в неделю. Это помощь медийным студентам в образовании. Самое главное, что интеграция вашей республики в общее информационное пространство России, оно сегодня важно, мы это с вами понимаем. Мы сняли вчера программу «Высшую школу». В этой программе будут сюжеты и про Осетию, и про ВУЗ. И будем показывать новостройки, которые здесь есть. Я попросил это подснять. Таким образом мы покажем, что республика развивается, идет вперед, не останавливается. А интеграционные связи с российскими вузами, вообще с Россией, они набирают обороты. Президент растыл ӕмӕ хорзыл банымадта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ уӕрӕсейаг телеканалы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад. То, что вы подписали соглашение, это меня очень сильно радует. Вас хочу поблагодарить за такую активную работу в Южной Осетии. Я думаю, что коэффициент полезного действия мы увидим в ближайшее время. Тем более наш университет, в частности ректор университета, он довольно-таки активно работает именно во внешней плоскости. Тедеты Вадим ма радзырдта, Владимир Косинчук студенттӕн цы цымыдисон ӕмӕ мидисджын мастер-класстӕ ауагъта, уыдон тыххӕй дӕр. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, ахӕм у йӕ сӕйраг хӕс куыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад, афтӕ не хсӕнадӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕвзагӕй нацийӕн уӕвӕн нӕй. Уый нысанӕн нӕм ӕххӕст цӕуынц алыхуызон паддзахадон программӕтӕ дӕр. 15 майы нысан кӕндзыстӕм мадӕлон ӕвзаджы бон ӕмӕ йӕ райрӕзты тыххӕй цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. 2008 азы нымад ӕрцыд, бирӕ азты кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы хӕдбардзинад. 26 августы нын Уӕрӕсейы Федераци банымадта нӕ паддзахадиуӕгад. Ныр сӕрибардзинад райсгӕйӕ нӕ адӕм ӕрӕвнӕлдтой республикӕ ӕндидзын кӕнынмӕ. Не хсӕнады ахсджиаг фарстытӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ, кӕцытӕ 2 азы дӕргъы нӕ цыдысты скъуыддзаг ӕппынӕдзух хӕстон конфликты фӕстиуӕгӕн. Уыдон нымӕцы нацийы монон райрӕзт ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын дӕр. Ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл Хуссар Ирыстоны хаст ӕрцыд паддзахадон программӕ. Цалдӕр азы размӕ арӕзт ӕрцыд къамис, йе сконды ахуыргӕндтӕ. Сӕйраг хӕс ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм не взаг. Саразӕм ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ахуырады ӕппӕт ӕмвӕзадтыл ирон ӕвзаг ныббиноныг кӕныны фӕдыл, скъолайы агъоммӕ ахуырадӕй райдайгӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадыл фӕугӕйӕ. Рӕвдауӕндӕтты сабиты ахуыр кӕнынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны стыр куыст бакодта профессор Битарты Зоя. Йӕ хайадистӕй скъолайы агъоммӕ ахуыры кары сабитӕн арӕзт ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн методикӕтӕ ӕмӕ чингуытӕ. Сабидӕттӕм мах сарӕзтам 62 чиныджы, сабидӕттӕм. Ӕмӕ уыцы 62 чиныджы кӕрӕдзи нӕ фӕлхатт кӕнынц. Ӕрмӕст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ нӕ, фӕлӕ дзы ис уӕлӕмхас литературӕ дӕр, ис дзы методикон бацамындтытӕ дӕр. Хрестомати ирон адӕм сӕхи цы хъуыды кӕнынц, уӕдӕй фӕстӕмӕ сабидӕттӕн хрестомати никуы уыди. Дыууӕ томӕй рацыди, Биазырты Аллӕ бацӕттӕ кодта. Ирон адӕмы сабидӕттӕн никуы уыдис энциклопеди, уый дӕр дыууӕ томӕй мӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтон. Ӕппӕт дисциплинӕтӕй, математикӕ зӕгъай, базоныны ӕрмӕгӕй зӕгъай, экологийӕ зӕгъай, экономикӕйы онг бахӕццӕ стӕм. Мӕ бауырнӕд уый, Уырысы сабидӕттӕн дӕр нӕй экономикӕйӕ скъолайы агъоммӕйы кары уагдӕттӕн чингуытӕ. Ноджыдӕр ма иу ногдзинад баконд ӕрцыд рӕвдауӕндӕтты билингвалон системӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын. Ацы медац организаци кӕныны хъуыддаджы сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ иу ӕмвӕзадыл ахуыр кӕной ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Фыццаг аз куы дзырдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Уымӕн ӕмӕ мах цы ӕрмӕг ӕрвыстам, уыцы ӕрмӕг уыдис тынг цавӕрдӕр афтӕ тыхамӕлттӕй лӕвӕрд тыхамӕлттӕй. Бирӕ сабидӕттыл ӕрма нӕдӕр райдыдтой кусын ивӕд. Дыккаг хатт куы азылдыстӕм, хъуыддаг уыди хуыздӕр, фӕлӕ ӕрма йӕ бынаты нӕ уыдис. Ӕртыккаг хатт фарон азылдыстӕм, ӕмӕ фарон азилгӕ ноджы хуыздӕр уыдис. Мӕ мӕхивӕд ныфс бацыди, фарон мӕ ныфс бацыдис, кӕй йыл фӕхӕстысты. Республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕттыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ам ирон ӕвзаг кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дисциплинӕ. Алы скъолайы дӕр архайы ирон ӕвзаджы кабинет. Ахуыргӕнӕн ӕрмӕг бамбарыны тыххӕй ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, ирон фысджыты нывтӕ, кабинет йӕхӕдӕг дӕр арӕзт ӕрцыд национ стильмӕ гӕсгӕ. Дыгъуызты Лиана ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй кусы 30 азӕй фылдӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы сӕйраг нысан у, цӕмӕй урок фӕхъӕзныгдӕр кӕна цымыдисон факттӕй, бацымыдис кӕна сывӕллӕтты. Лианӕн йӕ уроктыл сывӕллӕттӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр иронау. Кӕд сӕ исчи йӕ хъуыды иронау зӕгъын нӕ фӕзоны, уӕд ӕм алы хатт дӕр ӕххуысмӕ фӕзыны ахуыргӕнӕг. Абон афтӕ гӕнӕн нӕй, зӕгъӕм, мӕ нӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг кӕнӕм, уӕлӕнгай ахаст дарынц, уӕд ӕз раст нӕ уыдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ уарзынц се взаг. Архайын хъӕуы, цӕмӕй сын ӕй алы ахуыргӕнӕг дӕр ма архайгӕ дӕр кӕнынц нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй сын ӕй бауарзын кӕнӕм, цӕмӕй сӕм бахъара арфдӕр. Уымӕн ӕмӕ махыл, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытыл, стыр хӕс ис уыцы хъуыддаджы, цӕмӕй сывӕллон банкъара, ирон кӕй у сӕйраджыдӕр, уый. Ирон ӕвзагӕй пайда кӕнӕм ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзимӕ ныхасгӕнгӕйӕ, фӕлӕ бирӕтӕн сӕ бон нӕу цалдӕр хъуыдыйады ӕнӕ ӕрбайсгӕ дзырдтӕй зӕгъын. Афтӕмӕй та ирон ӕвзаг у паддзахадон ӕвзаг, ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг фӕсфӕд кӕнӕм, махӕн уый бар нӕй. Банысан кӕнын ма хъӕуы, ӕмӕ ирон ӕвзагыл хуыздӕр кӕй дзурынц хъӕуты цӕрджытӕ. Ахуырадон уагдӕтты ӕмрӕнхъ ныры рӕстӕджы ирон ӕвзаджы размӕцыдыл кусы паддзахадон телеуынад, ӕмӕ архайынц ирон ӕвзагыл фылдӕр алӕвӕрдтӕ ӕмӕ программӕтӕ аразыныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзагыл ӕппӕты тынгдӕр ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр кусынц информацион фӕрӕзтӕ, уӕлдайдӕр та паддзахадон телеуынад. Ӕмӕ бирӕ хатт нӕ алӕвӕрдтӕ уырыссагау куы фӕфылдӕр вӕййынц, уӕддӕр хъӕуты адӕм зӕгъын байдайынц афтӕ: мах фӕнды иронау хъусын, ирон ӕвзагмӕ хъусын, иронау уый нӕ ног хабӕрттӕ, нӕ алӕвӕрдтӕ, нӕ хицауад цы зӕгъы, уый дӕр иронау куы фехъусиккам, уый дӕр нын ӕхсызгон у. Адӕмы фӕнды сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын, уыдоныл сӕ къух никуы сисдзысты. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын хӕсджын у куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстон дӕр. Ацы хъуыддаджы ис фыццаг ӕнтыстытӕ дӕр. Ацы аз уагъд ӕрцыд ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты къабазы дыууӕ республикӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл иумиаг къамисы фыццаг рабадт. Фӕстаг азты арӕх райхъуысы, зӕгъгӕ, мах хӕсджын стӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, скъолаты, рӕвдауӕндӕтты архайынц алыхуызон программӕтӕ, фӕлӕ рӕстмӕ фӕстиуджытӕ нӕма ӕрхастой. Уымӕ гӕсгӕ та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕвзаджы проблемӕ иумиаг национ, махӕй алкӕй проблемӕ дӕр скӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕвзагӕй нацийӕн уӕвӕн нӕй. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Социалон хызӕгты дзырддаг трагеди. Ацы бонты нӕ горӕты цы трагикон цау ӕрцыд, уымӕн не хсӕн адӕуӕд егъау резонанс. Фӕлӕ не хсӕн разынд ахӕм адӕм, кӕцытӕн ацы ӕнамонд цау ссис шоуйы хуызӕн. Уыдон истой нывтӕ фыдракӕнды бынаты ӕмӕ сӕ ӕппӕрстой социалон хызӕгтӕм. Аннӕмӕй та республикон рынчындоны операцион блокӕй ӕнӕдарӕс сылгоймаджы нывтӕ систы дзырддаг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕниз психикӕйы хицау адӕймаг афтӕ нӕ бакодтаид. Уый дзурӕг у, кӕй сафӕм нӕ адӕймаджы миниуджытӕ. Нӕ республикӕйы нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, кӕцыйыл нӕ бандӕвта цалдӕр боны размӕ 12-аздзыд чызг ӕвзонг лӕппуйы куы амардта, уыцы хабар. Ацы фыдракӕнды тыххӕй зын дзурӕн у, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕнамонд цаутӕ ма хъуамӕ цӕуой нӕ чысыл республикӕйы, цыран адӕм зонынц кӕрӕдзи. Мах нӕ дзурдзыстӕм трагедийы аххосӕгтыл, уыдон рабӕрӕг кӕныныл ныртӕккӕ кусынц фӕдагурӕн органтӕ. Ныры рӕстӕджы мах нӕ хъуыды хъуамӕ аздахӕм нӕ ӕхсӕнады ӕрдыгӕй, фылдӕр хатт ахӕм рӕстӕджы цы реакци вӕййы, уымӕ. Хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма цӕрӕм ӕмӕ фӕзмынӕм рагон Римы рӕстӕджытӕ, цыран дзырдтой «хлеба и зрелищ», зӕгъгӕ. Ӕрцӕугӕ трагикон цауы тыххӕй кӕронмӕ бӕрӕг нӕма уыди, афтӕмӕй социалон хызӕджы иуӕй адӕймӕгтӕ равӕрдтой фыдбылызы бахауӕджы тугхъулон нывтӕ. Ӕвзӕры фарст, куыдӕй бахаудтой ацы къамтӕ уыцы адӕмы къухтӕм, кӕд ӕмӕ сӕ фӕдагурджытӕй дарддӕр мачи хъуамӕ федтаид. Кӕй архайды фӕрцы апырх сты дунейыл фыдракӕнды бынаты ист тугӕйвдылд хатӕнтӕ, йӕ амарӕджы мӕрдон буары нывтӕ, трагедийы бынатӕй стӕй моргӕй. Чи апарахат кодта фыдракӕнд саразӕгыл, фӕдагурджытӕ куыд фарст кӕнынц, уыцы нывтӕ ӕмӕ аудиофыстытӕ. Хуымӕтӕджы адӕймаг уыдон нӕ систаид, ӕрмӕстдӕр кӕд фыдракӕнд раргом кӕныныл чи куыста, уыдон уымӕй дарддӕр. Стӕй адӕймаджы трагедийӕ шоу аразӕн нӕй. Ацы хъуыддаджы фӕдыл комментаритӕ раттыны тыххӕй мах бахатыдыстӕм мидхъуыддӕгты министрадмӕ, фӕлӕ нын не сразы сты. Ацы уӕззау трагедийыл дзырд йӕ тӕмӕны куы уыд, уӕд та социалон хызӕджы фӕзындысты ног нывтӕ, ныр та ӕндӕр фыдракӕнды тыххӕй, ӕмӕ та ам дӕр кадртӕ комкоммӕ бынатӕй. Диссаг уый у, ӕмӕ уыцы бынат кӕй уыд республикон рынчындоны операцион блок. Кардӕй цӕф сылгоймаджы иу уысммӕ скодтой дзырддаг социалон хызӕгы. Уымӕн йӕ къам систой операци аразӕн тӕрхыл. Ӕнӕ дарӕсӕй ӕмӕ ацы ӕбуалгъ ми фыдӕхы ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны, уыцы нывтӕ чи систа, уыцы адӕймагмӕ. Куыд ис рахонӕн, наркозы бын мӕлӕтимӕ чи тох кодта, уыцы сылгоймаджы нывтӕ WhatsApp-мӕ чи ӕппӕрста ӕмӕ йӕ фӕстиуджытыл хъуыды дӕр чи нӕ кодта, уымӕн. Ныртӕккӕ ацы факты фӕдыл республикон рынчындоны уагъд цӕуы службӕйон басгӕрст. Это нарушение деонтологии и нарушение прав больного пациента, которая находилась на искусственной вентиляции и не знала, что делается вокруг. Установлено лицо, кто фотографировал, но в вопросы загрузки в интернет, кто их отправил, загрузил в интернет, встают вопросы, каждый из них отрицает, из всех участников бригады операционной. Значит, проводится служебное расследование, берется со всех присутствующих в операционной объяснительные. Ну, предварительно, значит, установлен круг лиц из двух человек. Но мы надеемся помощи прокуратуры, так как с какого телефона произошла загрузка в интернет, может установить только ОАО «Мегафон». И потом далее, значит, будут приняты меры с консультацией Министерства здравоохранения. Наверное, будет уволен тот человек, который загрузили эти фотографии в интернет. Как сказали родственники, они обратили жалобы в прокуратуру и будут проведено расследование, наверное, и прокуратурой. И независимо от результатов проверки прокуратуры, мы, конечно, мы сами примем меры. Причем вот в ближайшее время. Ну, сплошь до увольнения, да. Потому что такие люди, такие работники в больнице не должны работать. Не должны работать. Это однозначно моя позиция. Куыд хъуамӕ цӕуа ныхас рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады фарстытыл, кӕд ӕмӕ хистӕр кары адӕм хатт сӕхи ӕвзӕрдӕр дарынц зынхъомылгӕнӕн кӕстӕртӕй. Кӕд ӕмӕ ӕхсӕнад йӕ архайд ӕмӕ ахастӕй халы, уыцы нывтӕ чи федта, уыцы сывӕллӕтты психикӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр трагикон цауты фӕдыл ист нывтӕ социалон хызӕгты чи парахат кӕны, уыдонӕн намыс нӕй ӕмӕ закъонӕй дӕр нӕ тӕрсынц, уымӕн ӕмӕ зонынц, сӕ ахӕм фыдракӕнды тыххӕй сын кӕй ницы уыдзӕн. Мах иу ӕмӕ дыууӕ хатты не систӕм ӕвдисӕнтӕ фыдракӕнды бынатӕй, нывтӕ ӕхсӕнадмӕ куы хӕццӕ кодтой, уый. Ацы хъуыддагӕн та рарастгӕнӕн нӕй, цалынмӕ аххосджынтӕ карз ӕфхӕрд нӕ баййафой, уӕдмӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕткхалыны цаутӕ нӕ къаддӕр кӕнынц, фыдгӕнджытӕ та ӕмбӕлон ӕфхӕрд нӕ цӕуынц. Нӕ горӕты иумиаг бакаст фӕрӕсугъддӕр кӕнын ӕмӕ дзы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны. Уымӕй дарддӕр ма нӕ аргъ кӕнынц ӕндӕр адӕмы хӕрзиуӕгон архайдӕн дӕр. Уый та афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ ӕрмӕг. Абон нӕ телеуынынадмӕ сӕ хъазтимӕ ӕрбацыдысты нӕ горӕты Мамсырайы-фырты уынгыл цы библиотекӕ ис, уый кусджытӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ уыдон ныр цалдӕр азы сӕ хъус дарынц сӕ бӕстыхайы раз цы чысыл зӕххы фадыг ис, уымӕ. Бафснайдтой йӕ, ныссагътой дзы алыхуызон дидинджытӕ. Фӕлӕ ацы бонты рог хӕдтулгӕйы скъӕрӕг кӕй нал фӕцарӕхст, уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕдтулгӕ комкоммӕ баскъӕрдта цъӕх байтыдтыл ӕмӕ сӕ банай кодта. Хӕрзрӕджы дӕр алчиуынгӕ цыдыстӕм цъыфты. Мӕнӕ нӕ йӕ удыбӕсты тыххӕй мӕнӕ сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны хицауад, нӕ нын срӕсугъд кодтой, бандӕттӕ сӕвӕрдтой. Ӕмӕ мах дӕр уыцы инициативӕ райстам, мӕнӕ раз библиотекӕйы кусджытӕ иууылдӕр рӕсугъд кодтам, нӕхуыдтӕг нӕхи фӕрӕзтӕй, нӕхи тыхтӕй дидингуытӕ ӕлхӕдтам, мӕ сӕ сагътам. Куыд гыццыл сывӕллӕттӕ, афтӕ сӕм зылдыстӕм иууылдӕр. Майрӕмбон дӕр цы сӕ кӕрдӕджытӕ фӕтыдтам, нӕуӕг дидингуытӕ дзы ссагътам. Цы диссаг куы федтам, уӕд нӕ цӕсгытӕ дӕр фӕкалдысты. Уыцы рӕсугъд дидингуытӕ мӕнӕ сӕ иууылдӕр ныцъцъӕл кодтой, бандон ныцъцъӕл кодтой, бырон калӕн. Афтӕ сӕфт цы уыди, барӕй уыди, нозтджын уыдис. Махӕн ницы зонӕм, зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнӕм, чи уыдис ӕви ӕхсӕвы уыдис ацы хъуыддаг. Мӕнӕ сӕ саразӕд кӕнӕн исты бакӕнӕд, уыцы бандӕттӕ афтӕ ӕнцон аразгӕ дӕр не сты. Библиотекӕйы кусджытӕй ахӕм нӕй, ацы палисадникмӕ хъус чи нӕ дардта, чи нӕ йыл аудыдта йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадыл. Машинӕ цӕфӕй бахъыгдард мӕнӕ ацы наз бӕлас дӕр цӕф афтӕ тынг уыд, ӕмӕ бӕласӕн йӕ цъупп расаст. Цал азы бахъуыдаид, цӕмӕй наз бӕлас ахӕм бӕрзонды суа ӕмӕ кӕйдӕр аххосӕй иу уысммӕ ӕрцъӕлтӕ. Библиотекӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы назбӕласы районы цӕрджытӕ ӕрвылаз дӕр фӕлыстой ног азмӕ ӕмӕ иуыл цас ӕмӕ куыд радысты, уӕлдайдӕр сабитӕ. Хъыгагӕн, ахӕм фыдракӕндтимӕ нӕ республикӕйы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ сӕмбӕлынц арӕх. Не первый раз, когда мы сталкиваемся вот с такими вещами. Хоть садовга кӕнынчко, нын са машина так кӕнынчко, просто срывают цветочки и оставляют вот так на месте. Не цветочки, и елки. Один раз мы уже обращались в МВД, даже обращаться там, когда у нас своровали ивы на озере своровали. Мы много куда обращаемся, но никто нам помощи не оказывает в этом. Люди также ломают, также воруют и больше просьба наша. Цӕрӕн массивы районы цӕры бирӕ адӕм. Уыдон изӕрмилты фӕтезгъо кӕнынц, сӕ фӕллад суадзынц бӕлӕсты бын бадгӕ. Бирӕ вӕййы ам сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ хорз у, ӕмӕ ацы цау ӕрцыдис ӕхсӕвы, науӕд ӕрцыдаид стыр бӕллӕх. Ам стыр скоросты расбос кӕнынц тынг бирӕ сывӕллӕттӕ вӕййы. Нӕ зӕрдӕ хсайы бирӕ хатт фӕныццавтой, арӕх сӕфынц сывӕллоны, сылгоймаг, алкӕй дӕр авариятӕ вӕййы. Кӕд гӕнӕн и кӕмӕ хауы, нӕ хицауадӕй, администрацимӕ хауы, ГАИ-мӕ. Бугорок тынг хъӕуы срочно. Кӕд кӕмӕй зависит кӕны. Заявление дӕр саразджыстӕм, подписӕ дӕр тымбыл кӕнджыстӕм. Просто нӕмӕнгӕй хъӕуы сӕвӕрын ас бугорок минимум ӕртӕ. Ацы цауы фӕдыл цы мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл мах бахатыдыстӕм ацы районы фадыгон инспектормӕ. Веди авария ссыдис, значит, наезд уыдис на пешеходный тротуар. Кӕд установленный нӕу ГАИ рдыгӕй. Кӕд уыдис уӕд, уыдӕттӕ мах устанавливать кӕнджыстӕм. Бафӕдзӕхсыстӕм ГАИ кусджыты дӕр, цӕмӕй пешеходный тротуарӕй машинӕтты рвитой. Администрацийӕ дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй исты бетонджы хӕццӕ басӕвӕрой, ардӕм машинӕ баскъӕрӕм, даргъӕм, тынг арӕх лӕм байдайынц дӕр машинӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъыгдарынц адӕмы. Нӕ телерадиокомпанийы кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сарӕзтой ӕрмӕджытӕ ахӕм темӕтыл, фӕлӕ сӕм хъыгагӕн барадхъахъхъӕнӕг органтӕ уадиссаг хъусдард не рдардтой. Афтӕмӕй та ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ нӕ къаддӕр кӕнынц. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕнӕзӕнӕг бинонтӕн баххуыс кӕнын, уый нысанӕн сӕрмагонд медицинон программӕйы фӕлгӕтты Уӕрӕсейы Федерацийӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд акушер-гинеколог Гӕбӕраты Виктория. Сӕрмагонд басгӕрстыты фӕстӕ пациенттӕн медицинон ӕххуыс бакӕнӕн уыдзӕн Уӕрӕсейы медицинон клиникӕты. Дохтыримӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад медицинон кусджыты волонтерон архайды фӕдыл цы программӕ бакуыста, уый фӕлгӕтты нӕ республикон гуырӕн хӕдзары Мӕскуыйӕ ӕрцӕугӕ акушер-гинеколог, репродуктолог уадзы басгӕрст не мбӕстӕгтӕй бирӕ азты зӕнӕг кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдонӕн. Репродуктолог Гӕбӕраты Виктория ма 2 азы размӕ йӕхимӕ иста пациентты ӕмӕ дзы бирӕты хорз хъуыды кӕны, фӕлӕ хъыгагӕн уыдонӕй цалдӕрӕн нымад нӕ рацыд зӕнӕг. Дохтыр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм пациенттӕ ӕмӕ кӕронмӕ не ххӕст кӕнынц медицинӕйы домӕнтӕ. На данный момент я с большим удовольствием вступила в ряды волонтеров, специалистов, врачей, которые проводят приемы в разных областях. И, безусловно, каждый пациент в республике недообследован, немного недисциплинирован и медлительно сдает анализы, которые ему рекомендуют. И порой не следует тем строгим рекомендациям, которые дают специалисты. Специалист йӕхимӕ пациентты куы райсы ӕмӕ семӕ куы аныхас кӕны, уӕд сын лӕмбынӕг бамбарын кӕны, цавӕр медицинон анализтӕ сӕ раттын хъӕуы, уый. Статистикон хыгъдмӕ ӕркӕсгӕйӕ нӕ республикӕйы официалонӕй ис 100 ӕнӕзӕнӕг бинонтӕ, фӕлӕ уыдоны нымӕц фылдӕр у, уымӕн ӕмӕ сӕ иу хай рӕстӕгыл нӕ цӕуынц дохтыртӕм. Безусловно, в медицине никогда не бывает 100%. Почему-то пациенты думают, что если это экстракорпоральное оплодотворение, первая попытка, и они сразу получат беременность. Но, к сожалению, успешной программе может послужить как большое количество факторов, так и препятствовать этому. Поэтому необходимо к программе вспомогательных репродуктивных технологий тщательным образом готовиться. Это касается не только самого непосредственно клинико-лабораторного обследования в кратчайшие сроки, но и получать специальную подготовительную терапию. Для этого есть врачи-волонтеры, например, я, которая могу быть на связи с пациентами в любое время, для того, чтобы их подготовить и повысить эффективность программы экстракорпорального оплодотворения. Поэтому я рекомендую молодым супружеским парам не затягивать, потому что шанс на наступление беременности даже с помощью ЭКО выше, когда эта пара более молодая. Ацы басгӕрсты фӕрцы зӕнӕг кӕмӕн нӕ цӕуы ӕмӕ ЭКО-йы методы ӕххуысӕй схос кӕнын кӕй фӕнды, уыцы бинонтӕн сараздзысты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон анализтӕ. Кӕд ӕмӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбӕлон уой, уӕд сын хос кӕндзысты Уӕрӕсейы медицинон клиникӕты. Питеты Ирина, Коцты Аида, информаци Жабагъдабон. Ӕрзайын кӕны хъӕздыг тыллӕг, фӕлӕ йын фадат нӕй йӕ реализаци кӕнынӕн. Хъӕууон цӕрджытӕн хуымӕтӕг цардуагон уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ фӕлидзынц хуыздӕр цардагур ӕмӕ афтӕмӕй та ӕдзӕрӕг кӕнынц кӕддӕры нӕргӕ хъӕутӕ. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм адӕм, кӕцыты райгуырӕн къуымы уромы фыдӕлты фарн ӕмӕ куыстуарзондзинад. Уыдонӕй сӕ иу Иончайы хъӕуы цӕрӕг Джиоты Лавир. Уымӕ абон фӕуазӕг сты массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ ӕмӕ йын бынаты федтой йӕ архайд. Бирӕ хорз фӕллойгӕнӕг адӕм ис не хсӕн. Уыдон райгуырын, цӕмӕй рӕсугъд кӕной нӕлварс дуне, хӕссой ӕмӕ аразой хорз хъуыддӕгтӕ. Иу ахӕм астӕуккаг кары нӕлгоймаг цӕры ӕмӕ фӕллой кӕны Знауыры районы Иончайы хъӕуы. Джиоты Лаверы не мбӕстӕгтӕ фыццаджыдӕр зонынц куыд хорз адӕймаг, стӕй куыд фӕллойгӕнӕг ӕмӕ ӕнтыстджын зӕхкусӕг, афтӕ. Ӕрвылаз дӕр уый байтауы ӕмӕ ӕрзайын кӕны ӕфсирон культурӕты хъӕздыг тыллӕг. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бон у ноджы фылдӕр тыллӕг ӕркӕнын, фӕлӕ йын фӕзын вӕййы уый ауӕй кӕнын. Афтӕмӕй та нӕ хойраджы гъӕд бирӕ хуыздӕр у ӕддӕ бӕстӕй ӕрласгӕ мӕнӕуӕй. Абон дӕр ма Лавермӕ ӕфтауцдоны лӕзӕры ӕндӕр азы тыллӕг ӕмӕ нӕ зоны, цы йӕ фӕкӕна, уый. Абон сӕумӕрайсомӕй Лавермӕ фӕуазӕг сты дзыллон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, мыхуыры комитеты сӕрдар Хъотайты Марияимӕ. Кӕддӕр ацы комбӕсты куыстгонд цыдис 3000 гектарӕй фылдӕр хуымзӕххытӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ тыллӕгӕрконд уыдис бӕрзонд. Ныр уыдон сты ӕнӕкуыст ӕмӕ скъутӕр сты. Мазда шаварастен дору манави. Ма шав кокоб ма йончома. Фара мана буквально фара фара на тундар стасисте труба те мана хорзденич. Орта кца кохт. Ама مثلا هاشی труба ну бож катай 500 труба. Ман ҳай боз задис. Ин наштав труба та систуй. Уи дар кума мана зад уи систуй са мадала жиқ ма жиқ фала ма дис ну вақтош труба та. مثلا ман бохтам. Скала скала сарол бохтам. هاورد گردم با یو کنای یار هم شاس بخار جنی یو خای خود درزو. Быдырмӕ нӕм ӕрбацыдысты Ир Агропромсервисы механизатортӕ дӕр. Уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕхкусӕджы ӕнтыст ӕмӕ тыллӕгӕрзад бирӕбӕрцӕй баст у техникӕимӕ. Уый та сын у зӕронд ӕмӕ арӕх фехӕлы. Ӕрмӕст адунки не сты. Нӕхъӕн Южный Осетияйы кӕфӕнды дӕр нӕ техникӕ кусынц. Цъунары, Мугуты, Знауыры, алы ран дӕр. Ӕрмӕст танки нӕ. Мӕ базӕронд сты, же бирӕ хӕссынц сӕ фылдӕр, ен сӕ бирӕ запчастытӕ. Быдырӕй мах нӕ фӕндаг акодтам Иончайы хъӕумӕ. Советон дуджы ам цардысты 68 бинонтӕ. Уыдон кодтой быдыры ӕмӕ фосдарды куыст ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ тыллӕджы ӕрконд уыдис раппӕлинаг. Кӕддӕр Ионча уыд стыр хъӕу, нырма ам баззадысты дыууӕ хӕдзары бинонтӕ ӕмӕ уыдонмӕ дӕр хъусдард нӕй. Нӕй сӕ фӕндаг, нуазыны дон, мобилон бастдзинад. Шалхо мажуре дортар дума да продуктан ваед кунава збит кунават. Мад шал журагу. Шо доре шо се федорже хажора. Стеа тар хорзума ваерж дар хоштар охтер. Уи кос рапаго. Вадиокол. Лавера йӕ райгуырӕн хъӕу уромы ӕрмӕстдӕр йӕ фыдӕлты фарн. Ма хъӕусы бӕттыше ма фыдвӕлӕвӕрд дӕр нише. Андроз нордки. Маҷи дола нағаш барамғаз куллабтан сардарай. Ивади гуржи манам сафус хысты навал мартта. Ама урге фастам вардам гуржа кохнолаш махана бедерте на қавбасты. Андра хадван юлдар басахтуй ма сафус хысты мана навенкте. Ма яде фастам. Хауден дар маниш батта. Ez dar кудра загон на профессионадан. Махмӕ ма хӕрзцъус баззад Лаверы хуызӕн куыстуарзаг адӕм, зӕххыл афтӕ ӕнувыд чи у ӕмӕ хицӕнгты фӕллой уды цин кӕмӕн хӕссы. О, фӕлӕ уыдон иугӕйттӕ сты, иу михыл та каубийӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕм хицауад хъуамӕ ӕрдара фылдӕр хъусдард, баххуыс сын кӕна, цӕмӕй та цадӕггай сӕндидзой нӕ райгуырӕн хъӕздгуытӕм. Ацы аз Джиоты Лавер ныссагъта 15 гектары бӕрц мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. 2 017 азы та 60 гектарӕй фылдӕр. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор афтӕ куы сӕфой дарддӕр дӕр, уӕд иннӕ аз уый нал фӕнд кӕны йӕ зӕххытӕ бакусын. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Горӕт Хъазаны уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы ӕвзонг ӕмбӕстӕгты цыппӕрӕм ӕппӕтдунеон хъӕзтытӕ. Ерысты хайадисджытӕ сты 60 бӕстӕйӕ ӕмӕ сын сӕ нымӕц у 650 сывӕллоны. Уым ленк кӕнынӕй фыццаг хатт хайад райсдзысты нӕ республикӕйы спортсментӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта бӕстӕйы ленкгӕнӕн федерацийы президент Евгения Терлеева. Нӕ командӕйы сконды сты цыппар адӕймаджы: Джиоты Катерина, Алиса Жаркова, Зӕхъиаты Николай ӕмӕ Будиты Алим. Афтӕ ма ерысты хайад райсдзӕн нӕ республикӕйы мини-футболон командӕ дӕр. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ив, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.